Mutongoria wa nthi tawe Daktari William Ruto neekirite kirore ati gutuika watho wa muswanda wa kuunga mauri maria makayukia twanya twa akamishona kiamani ya ithurano na mibaka ta IEBC, muswanda uyu uria wathujirwe na nkinyagia gukurukua ni kamiti ya Senate kiumia kithiru worontete kuraithiria kamiti ya kuraitha maria makayukia twanya tutu. Gukethirwa riu na kamiti ina muthemba o umwe kuuma kiri rwang'i rwa utungata wa mwingi, niru Public Service Commission, kamiti ya ciama cia gisiasa na nkinyagia kuuma kiri nkiama ya mawakiri Kenya, LSK, rwang'i rwa utungata wa bunge niru the Parliamentary Service Commission na nkiama ya ngwataniro ya makanitha, Interreligious Council of Kenya, namo makayukia rutere rwa twanya twiri. Yes, Your Excellency. Yes. That we did not put the commencement date. A 14-day window which we don't want to lose. It must be gazetted. Okay. Yes. So that we don't lose any time. Proceed. Yeah. So I think now we have the framework to appoint the next selection panel so that we can have another commission to preside over the things that are related with matters, boundaries review and the next